Jerasaun Patriota la konkorda ho maternus bere nia oan hetan bolsa estudu hodi ba eskola medisina iha Kuba, no oras ne'e daudaun eskola tanba espesialidade. Liuhusi konferénsia imprensa iha Yayasan HAK Farol Dili, Jerasaun Patriota deklara la konkorda maternus bere nia oan ho naran Cornelis hetan bolsa estudu nu'udar timoroan hodi ba eskola medisina iha Kuba, no oras ne'e ba eskola tan ba espesialidade. Ami iha Jerasaun Patriota, ami la'o tinan 5 ba tinan 6, ami halo akompañamentu ba ami-nia maluk funan nia oan sira, mártir nia oan sira, veteranu nia oan sira. Ami hatene realidade. Dala ruma ami taka ida-ne'e ba públiku tanba ita hatene katak ita-nia nasaun ohin loron prosesu ne'e la'o hela. Ami koko para aguenta situasaun sira-ne'e. Realidade mak ne'e, funan nia oan sira, mártir sira dala ruma husik hela oan balu na'in-haat, na'in-lima, balu husik hela oan ida rua. I ohin loron, tanba ita atravesa de prosesu ida ke todan, funu ida ke naruk. Ema balu mate, balu terus, povu Maubere ne'e terus. I ema barak uluk lakon estudu. Ita liuhusi trauma ida ida. Funan nia oan sira durante ami halo akompañamentu sira barak mak la konsege através de edukasaun formál. Entaun, ita ko'alia kona-ba kampu de traballu, ita ko'alia kona-ba oinsá sira asesu ba merkadu traballu. Difisil ba sira para atu enfrenta. Entaun, to'o iha momentu ida ita kona halo reflesaun. Kuandu ita haree katak dala ruma iha liafuan ita ko'alia hanesan ne'e. Ema ne'ebé uluk terus, terus nafatin. Dala ruma ita ko'alia, mas ita ko'alia iha ita-nia fatin de'it. Tanba ita lakohi para atu sasán sira-ne'e influensa, ita destabiliza ita-nia nasaun, ita hakarak rai ne'e sai di'ak. Tanba ne'e dala ruma funan nia oan barak enfrenta situasaun mós difisil. Ami ko'alia ba malu, aguenta prosesu ne'e naruk, uluk funu mós naruk, ita lakon inan-aman, ohin loron kontinua iha prosesu dezenvolvimentu ne'e, luta ba dezenvolvimentu ida-ne'e, ohin loron ita karik, ita sente dehan ita-nia direitu ne'e ladún, ita la hetan direitu ne'ebé di'ak, ita la konsege atinje kualidade moris ne'ebé di'ak liu, husu para ita aguenta. Durante ami ko'alia molas ne'e maibé, saida mak señór jenerál ko'alia, realidade la'o hanesan ne'e. I funan nia oan barak ohin loron enfrenta moris difisil. Ami hatene ne'e, tanba ami halo akompañamentu ba sira. Jerasaun Patriota mós deklara apoia desizaun Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, hodi evita autonomista sira-nia oan sai membru F-FDTL. Iha setór ida importante, hanesan setór defeza i seguransa ne'e presiza screening, hakarak ka lakohi. Ba área seluk ita bele fó livre, mas defeza não. Defeza tenke ser screening, tenke ser tau duni ema sira ne'ebé ke própriu ke bele garante kontinuasaun polítika ida ke uluk sira defende. Sai liman kro'at povu Maubere nian. Atu defende de'it ita-nia integridade territoriál. La halo buat oioin. Se ema ne'ebé atravesa, ultrapasa situasaun difisil, nia mai ona ho konsiénsia ida. Nia mai ona ho, nia konsege atinje ona konsiénsia, oinsá kona-ba ita-nia libertasaun, oinsá kona-ba dedikasaun, oinsá kona-ba abnegasaun, oinsá kona-ba sentidu patriotizmu no nasionalizmu. Sira konkista ida-ne'e. Entaun, ita hakarak, ita-nia setór defeza i seguransa, ida-ne'e tenke ser ema sira ne'ebé mai ho karáter ne'e, ema sira ne'e ke tane rai ida-ne'e, tane povu Maubere ne'e aas liu sasán hotu-hotu. Espesiál ba setór seguransa, ami aseita katak ne'e tenke ser screening, tenke ser tais ema mai ne'ebá. La'ós katak atu, ita atu be, nasaida ita atu diskrimina malu sira seluk, lae. Para atu garante rai ne'e sai di'ak. Direitu hotu-hotu, hotu-hotu nia hanesan, mas espesiál ba setór defeza i seguransa, não. Ami aseita señór Lere nia deklarasaun. Antes ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur mós deklara ona katak identifika ona autonomista sira-nia oan balun ne'ebé tama ona iha F-FDTL no deside ona atu la halo promosaun ba sira. Abraão Amaral, Hélio Gaio, GMN.